Mohon maaf Pak RT ganggu sebentar nih. Saya tahu Bapak manggil Vincent, nggak manggil saya. Iya. Tapi saya mau maaf ya sebentar. Iya. Minta nomor PIN-nya dong. Ini kan kalkulator. Kalkulator. Saya lagi ngebahas ya. Iya. Sana. Udah, sini. Vincent, kenapa kamu bisa berhutang banyak dengan orang lain? Aku tidak suka. Betapa hatiku tak henti. Nggak pas. Lagu ini masa... Begini nasib orang kumisan. Kemana-mana. Lu nggak ada apa syair yang lain? Apaan? Syair kumisan, kumisan. Lagian lu... Kenapa lu tersinggung? Bukan tersinggung, lu mendingan nggak usah nyanyi. Kemarin gue inget lu di belakang lu nyanyi. Tahu nggak? Begitu lu nyanyi, monyet keguguran. Udah tahu saya nyanyi. Kenapa istrinya situ ada di situ? Lo denger gak apa yang gue ngomong? Apaan? Kan gue ngomong monyet keguguran. Iya. Kenapa lo bilang bini gue? Bahasa orang, Meng. Orang ngomong tuh lihat, dengerin, dengerin. Ini tuh apa tuh? Halo Kakak Meng. Kita. Abe bisik-bisik. Ini nyanyi. Nggak ada apa nih baju-baju lebaran yang bekas dari toko. Buat apa? Ya, namanya kita sering bantu-bantuin di sini. Saat ada yang lo pakai kemeja, mau yang pundaknya sobek. Ah, pelit lo. Belum nyisir ya pagi ini, berantakan tuh rambutnya. Disisir dulu. Ini sisir dulu. Oh, gue nyisir pakai ginian kulit pala gue tekelet dong. Enak gak? Enak apaan? Gue mau ikutan ini apa? Indonesian Idol. Duh kagak bakal bisa. Kayak yang juara satu tuh si Sabrina apa namanya? Regina. Regina. Siapa? Bang, Regina. Tadi itu teman ayah. Sabrina. Bukan. Oh, bukan. Itu namanya yang Regina. Aduh. Oh, temennya. Kamu nggak tahu ya, itu kan teman ayah. Oh, temannya. Iya. Lu jangan pakai ngikut nyanyi deh, Meng. Gue tahu jenis suara lo. Lo tahu nggak? Suara ada jenisnya. Ada. Ada oktav, ada salto. Oktav bukan jenis. Apaan? Tinggi rendahnya suara itu oktav. Ngobe, Bang Komeng aja tahu. Tiap sore kursus. Deh, gue nih yang belajar nyanyi sama Yus Badudu. Itu guru bahasa Indonesia. Penyanyi-penyanyi yang menggunakan nama oktav pasti suaranya tinggi. Contohnya? Nur Apni Octavia. Siapa lagi? Yati Octavia. Penyanyi bukan? Bukan. Aduh, aduh, aduh. Susah orang kalau sekolahnya di Pursengon. Bingung salah. Salah. Lagunya Bambu yang dari Bandung. Bambu. Bambu. Bambu yang ada Jak, ada Sam, Jaka, Sam. Bimbo. Bimbo. Bimbo, Bimbo, Bimbo. Bimbo. Si Komeng. Wah, ini dia nih Pak RT. Weng. Sendiri aja lo nggak sama Pak RT. Hah? Sendiri. Ini Pak RT. Pak RT. Warga. Ada matanya yang katarak. Pak RT. Saya nggak lihat. Saya nggak lihat. Sini, sini. Ini gitar dipinjam dari lebaran tahun lalu nih Pak RT. Tadi gitarnya gede, tinggal segini. Ini saya juga nggak tahu. Tadinya nggak saya bawa. Terus? Saya lagi ngeliat-ngeliat ada di dalamnya. Oh, enak aja. Gitar ada di sini. Bayangin Pak RT, masa gitar ada di sini? Emang kumis saya karpet? Komeng. Terlalu, ini dibilang gitar. Enggak, ih Komeng. Emang apa? Sebagai RT, ini udah tahu ini bukan yang namanya terpal. Oh, bukan. Apa? Karung goni. Ngomong-ngomong, Pak RT sama Vincent kesini mau belanja apa mau bayar utang? Mau. Warga. Anaknya sama kami. Kalau sama Pak RT kayak ya, Pak. Ada apa? Oh, nggak manggil. Beda. Wajahnya lihat yang lihat anak ya, siapa? Anaknya Pak RT. Oh, anaknya Pak RT. Ini. Iya. Ya, silakan kalau mau ngobrol. Emang lagi ngebahas dia. Dia lagi ngebahas dia. Oh, kirain nggak usah ikut-ikut dulu. Nggak, kirain manggil. Neng sini. Gitu. Lah, apaan? Apaan? Ini lu yang salah. Lu yang salah. Dia. Lu. Lu dia. Lu yang salah. Bukan. Dia wajar semua pada ngeliatin kita. Kenapa? Nggak, emang dia ngeliat kita. Yang jadi masalah yang salah bukan dia. Lu. Pak RT ngomongin kita. Siapa yang manggil Komeng? Kagak ada yang manggil Komeng. Gua lagi ngebahas anaknya Pak Opi. Pika. Ini orangnya. Iya. Ya udah kalau mau ngobrol. Ya lu tadi bisa ngapain? Jadi. Sama orang. Lu, Vincent. Pak RT maaf ya. Ini kenapa Komeng berubah sekarang? Aduh. Bapak gimana? Pak, katanya Pak. Pak. Nular emang Pak, katarak tuh nular. Ini Komeng Pak. Iya. Ini kompor. Saya minta maaf ya. Iya. Ini anak buah Pak RT ngutang sama saya nih. Dia catatannya. Dia ngutang. Ini baca dari nenek saya perawan begini hari. Lama amat. Lama dia ngutang. Ntar dulu. Gimana patokannya nenek perawan? Ya, patokannya gimana? Oh, di toilet tadi omen orang mulu. Kenapa? Suaranya berisik. Saking lamanya nih dia nggak bayar-bayar nih. Vincent. Iya. Vincent di sini sekarang. Oh. Harusnya kalau bilang Pak RT. Ini baru. RT. RT. Aduh Pak RT. Ini. Cariin. Cariin. Enggak. Ntar dulu sebentar. Gua mau ngebahas sama lu. Gua panggil Vincent kenapa lu yang datang? Kenapa? Kan gua panggil Vincent. Ini salah mulu nih orang nih. Gila. Itu yang salah. Saya salah. RT gila. Iya. Nih, gue lagi duduk. Komeng sini, sudah datang. Kenapa saya manggil Vincent? Gila. Vincent? Lu sarap, lu yang sarap. Saya Warga, gaya so pakai nyesel. Padahal yang on dia. Yang dipanggil manggilnya Vincent. Ngomong-ngomong gimana nih Pak RT? Utangnya Vincent nih. Vincent, sini Vincent. Iya Pak. Nih. Gimana caranya ya? Yang namanya Pak RT bisa bunuh diri. Pak RT bagaimana sih, Meng? Pak RT. Ini panggil Vincent. Vincent, bukan pingsan. Vincent. Vincent. Iya, Pak. Kamu kena apa? Ini lagi acting, lagi acting. Biar kayak pemain sinetron. Sinetron ya? Yang nggak nonton gue hajar. Ada RT ngancem. Ini maaf Pak RT ganggu sebentar nih. Saya tahu Bapak manggil Vincent, iya. Nggak manggil saya. Iya. Tapi saya mau maaf ya sebentar. Iya. Minta nomor PIN-nya dong. Ini kan kalkulator. Kalkulator. Saya lagi ngebahas dia. Iya. Sana. Udah, sini. Vincent, kenapa kamu bisa berhutang banyak dengan orang lain? Aku tidak suka. Betapa hatiku takkan sih. Nggak pas. Lagunya masa pas. Lagunya nggak pas. Kalau sound effect, Pak. Mak, jangan pakai sound effect. Ya kan kalau film ada yang nyanyi namanya sound effect. Bener. Soundtrack, soundtrack, sound effect. Aduh. Soundtrack. Itu soundtrack. Aduh. Film. Apa, Pak? Film nih. Kalau ada musik. Umpamanya nih orang nih lagi dianiaya. Tak, tak. Tuh ada yang nyanyinya tuh tapi nggak kelihatan orangnya. Iya. Betapa hatiku takkan pilu. Bilang kan gitu tuh. Bukan. Itu apaan sih? Itu sound effect. Bukan. Itu, aduh, komik. Soundtrack. Udah, sekarang gini. Maaf, Pak. Vincent. Maaf, Pak. Kamu sekarang bagaimana caranya? Pak, yang itu, yang apa? Drum band. Drum band. Barongsai. Barongsai. Nih yang tahu nih. Bukan drum band. Apa namanya? Barongsai. Tadi Pika. Pinjam duit, mendingan kamu pinjam duit. Ada suaranya siapa? Saya kabur dulu. Apa? Pika, lihat Vincent nggak? Warga. Baru kali ini ngeliat Cemumun cakep banget. Cemumun? Hah? Cemumun? Bukan. Janda sebelah, Bukan. Cemumun. Siapa? Elia Kadam. Nyariin Vincent. Boneka cantik. Elia Kadam. Lu nyanyi Elia Kadam, gue yang teriak-teriak begini. Saya lagi duduk, Iya. main gitar. Dia tadi minta lagu, lagunya Elia Kadam. Iya. Makanya saya nyanyiin. Emang lu minta lagu? Tadi Elia Kadam. Kagak yang minta. Kagak minta. Lanjut aja. Ayo. Orang lagi ngebahas, itu lagi ngebahas. Itu orang Oh, ini. yang juara Aku Indonesia ya, Idol. Nyariin Iya. Vincent ya. Itu yang juara. ya, biar lebih akrab. Iya, Iya. Delon, Delon turun, Delon turun. Itu Delon. Siapa? Hah? Siapa? Bukan Delon. Siapa? Regina. Aduh. Aduh. Iya. Jadi gimana nih utangnya? Emang Ini. utang berapa? Utang Banyak Ini, Pak ini, RT. ini, Coba ini. Pak RT lihat, hitung tuh. Ini ya. Pika, kamu lihat Vincent nggak ya? Vincent, tadi sih ada di sini terus. Hah? Tiba-tiba kok hilang Kamu ya? nyari Vincent ngapain? Ya ada keperluan aja sih. Tuh, ngapain lu di situ? Tadi katanya Bapak suruh nyanyi di atas gantiin Regina. Gak usah. Warga. Ada bolot muda. Gak usah. Dah, siapa yang nyuruh? Opi. Nggak ada yang nyuruh. Gak ada. Ah, nyeksa banget orang. Nggak ada yang nyuruh. Anak ah. Ini nyari Vincent maksudnya apa? Ada keperluan aja sih. Ada keperluan? ketemu Vincent, iya. Dia punya utang juga? Iya, semacam begitu. Warga. Makin lama dilihatin makin cakep juga. Tahu dong pembangun Pak RT? Barongsai. Kenapa emang? Gini. Kenapa gitar lu bisa jadi tembakan? Ah, nggak tahu. Bapak kali saya lihat. Kalau gitu gini, Iya. Pak RT tanda tangan dulu, tanda udah lunas, jadi Pak RT bayarin dulu. Tanda tangan? Iya. Innalillahi. Punya siapa yang gede begini? Pulpennya? Pulpen saya. Oh, pulpen situ. Pulpen saya. Oh, pulpen situ. Coba deh, belakangnya lu mau tanda Pak. tangan. Megangnya jangan kenceng-kenceng, sakit. Tangan bapak nih. Oh ini, oh satu. Jangan kencang dikit. Ntar dulu pertanyaannya. Ngeluarinnya gimana ngeluarinnya? Nah. Wah. Tanda tangan ya. Dah. Nih, Vincent. Jadi lunas ya? Iya. Tapi ini baru yang bon 1, belum masih banyak lagi nanti yang lain. Ayo hitung dulu di dalam ya. Oh, ya. Sorry, nganterin dulu, nggak enak. Ngapain lo? Ngapain lu ikut-ikutan dia ke sini? Nganterin aja. Itu kan suruh masuk sama bapak. Iya. Mana? Ada bude ngemut berondong. Ada jande, buah kedong-dong. Namanya juga haji 2 kali. Sesepuh, wajar dong. Nih, tua-tua galak juga dia. Selamat. Ntar dulu, sebentar. Hah? Situ tiba-tiba orang datang kasih selamat, kenapa? Bukan yang nyalonin gubernur dia orangnya. Saya nggak tahu. Saya pikir. Gimana nih? Foto-fotonya kan yang suka ada di sekolahan-sekolahan. Mana foto-foto? Nggak ada. Lu katarak lu. Ngaco lu buka, iya. Emang kagak ada yang lain? Ya, Pak Opi jangan sembarangan. Jangan lihat luarnya. Warga, bentukannya si angkot, tapi tarikannya Mercy. Pak, mau tanya. Sekarang angkot ke Grogol berapa? Wah, udah angkot. Saya bilang taksi saya mah. Taksi saya. Maaf Pak, saya lihat nomornya aja angkot nomor berapa ya? Nggak mau tangan. Hei, gua orang kaya nih. Iya. Gua orang kaya. Ya, masa ada angkot taksi nih, lihat aja nih. Taksi. Tapi taksi gelap. Masa udah potongan kita taksi gelap, taksi liar. Nih. Emang taksi. Iya, benar taksi Bang Haji ya. Menariknya di Mesir. Saya. Ya, maksud kedatangan kemari ada apa, Pak? Kasih tahu, Pak. Kasih tahu ngapain? Saya mau nagih hutang. Enggak, lu mau ngomong apa? Mau tinju. Mau tinju. Mau tinju gimana? Ini bukan gesper tinju, Pak. Hei. Ini gasper budaya. Gasper budaya. Yang orang sampai biru-biru dapetnya cuma gesper doang tuh taruh sini. Ibu. Ini budaya. Budaya. Oh, budaya Betawi. Oh. Ini dia. Ini gesper buat nahan, Pak. Kalau dibuka ntar melorot perutnya, Pak. Budaya, ini budaya. Ini jelas, Pak. Budaya. Budaya, Pak. Budaya Betawi, budaya Betawi. Istrinya Pak Daya dong ya. Istri gua Maimunah. Oh, Maimunah. Gua nggak tahu sini. Bentar, Pak. Kenapa, Pak RT? Ini kita memilah-milah masalah dulu, Pak. Iya, benar. Bapak datang kemari ada maksud kedatangan apa? Kasih tahu, Pak. Lah, saya kan tamu. Katanya diundang, ya saya datang dong. Meng, tanggung jawab lu, Meng. Ini kakak iparnya, Kakak ipar. Aduh, pakai belakang nih. Ada ipar gua nih. Lu gimana kakak ipar diem aja? Cium tangan dong, cium tangan. Dia pura-pura. Ini mau kemana? Situ ngapain ke sana? Mau ngasih tahu Pak Haji. Ngapain? Pak Haji. Ini Pak Haji. Ini Haji. Haji 2 kali, 2 kali Haji. Hei. Dari sononya udah turunan Haji. Oh iya. Maaf Pak Haji. Gua nyari dia nih. Pak Haji maaf banget. Ya, itu kalau kenapa? ngomong jangan bisik-bisik Pak Haji. Kenceng. Ya memang pembawanya gitu. Waduh. Kenceng. Dari sononya begitu. Suaranya udah kencang, kuping lu keganjel beca. Ini nih yang gua cari nih. Jadi sekarang Pak Haji datang ke sini masalahnya apa? Iya, nih masalah nih, ipar nih. Utang. Lah siapa ngutang? Ya, ini warung dari mana nih? Modalnya katanya minjem dari uangnya Pak Haji. Iya. Pak Haji ngomong begitu. Jangan ngomong, Pak Haji. Udah 5 tahun nih. Pak Haji. Ini dia ngejelasin. Bener. Pak Haji datang ke sini mau nagih utang. Utang siapa? Dia. Opi. Yang utang siapa? Gue nggak pernah ngutang. Pak Opi ngutang duitnya. Justru warung saya diutangin mulu sama Vincent, Bang. Nah, itu salah lu sendiri. Kenapa lu utangin? Ah, udah gampang Pak Haji persoalannya begini. Ini bagus nih penyelesaian. Ini dia lebih bagus nih, bagus. Lebih hebat. Dengerin ya, dengerin. Apaan? Lagi duduk sendirian, perasaan ada yang ngeliatin gue. Siapa sih? Resiko orang kalau montok, kalau cantik ada aja. Kita diem aja orang ngeliatin. Siapa sih ngeliatin gue? Saya tahu, nah, kan bener kan? Saya tahu. Nih, ayam aja ngelirikin gue mulu, lihat tuh. Mungkin nih ayam dalam hati gini, nih orang cakep banget gitu kan. Baru ngomongin ayam, induknya langsung mau ngomong. Ngomong apa ya? Sebenarnya ayamnya mau pantun. Ayamnya mau mantun? Ayamnya mau mantun sebenarnya. Mantun apa ayamnya? Ke Cikini beli batik. Cakep. Ke Taman Puring naik motor. Cakep. Melani jangan so cantik. Mukanya kayak cucian piring. Si Atun sama Jaka Sembung. Pantun lo kagak nyambung. Orang kaya rumahnya begitu. Lo lihat ada balon-balonan, nih gak? Lo tahu balon apa? Balon, banyak salon. Kalau ini balon, kalau ini bakso. Lo tau bakso? Bakso, banyak tapi sotoy. Anak gue biasa kan, anak gue kan si Ayu sama si Ranggi. Biasa kalau dipanggil, kalau si Ranggi kan dipanggilnya sayang, orang kaya. Kalau si Ayu kan panggilnya baby. Kalau si Mumu pembantu gue, manggilnya mah gampang. Gak usah dipanggil macam-macam, lempar kacang datang. Ayu, Ayu, Ranggi, Ayu. Yang dipanggil Ayu, kenapa ayam yang datang? Ngapain lo? Nyangkut kait apaan sih? Tahu nih. Akhirnya, sama aja hatinya Bang Komeng. Sini. Mama kan udah bilang, kita orang kaya. Kita tuh kalau mau miara tuh ikan koi, ikan oscar, ikan mujair lo pelihara. Bu, tambah jontor, Bu. Bentar, nih jontor. Saya ngatain dulu ya, Mi. Kan, Momo, ibu kan udah bilang, kamu belum jatuh aja udah jontor. Ntar kalau sering jatuh diamputasi lo bibirnya. Bu. Dulu dia kecilnya begitu juga. Iya nih, dulu saya kayak gini. Cuma semenjak saya berobat ke klinik Tongseng, saya sudah sembuh. Iya. Dia juga dulu diabetes. Oh iya. Klinik Tongseng, dia sembuh. Pertama ditibantong, terus ditibanseng. Saya bingung. Kenapa? Ini semua orang kagak ada yang bayar kontrakan, kenapa sih? Dan saya kagak mau datang ke sana. Kalau saya nyamperin, saya baru jalan aja 2 rumah dipanggil Asmiranda. Asmiranda, asbak kantor. Belum aja Bang Komeng. Warga, saya kan jalan, ses. Saya bilang, apa sih ganggu-gangguin aja. Dari belakang Asmiranda, saya muter dong, dari depan keranda. Ngomong dong. Lu tumben akur sama dia? Mau, siapa yang akur? Ini sama dia tumben akur. Dia aja emang mau mepet mulu, Bu. Komeng. Mungkin nih, kalau menurut saya Bu ya. Kenapa? Mungkin Ibu memberikan kontrakannya kurang nyamin, jadi orang tidak nyaman. Kalau nyamin, kalau makan mie ayam tuh nyamin, ada kecapnya. Itu yamin. Kamu kelagian masa bapaknya sih? Dia. Siapa itu? Yamin. Demi. Saya baru tahu kemarin di rumah Pak RT. Nama bapaknya dia Diamin Halal. Dijamin. Meng, tolongin saya dong. Ini orang udah banyak banget nih. Masa udah sampai 3 bulan nunggak kontrakan kagak dibayar-bayar? Hah, ibu dia aja suruh noh anaknya. Nami, saya yang beresin. Vincent kan? Vincent tukang utang. Kemarin sesak napas, nggak punya napas, makin napas saya. Nggak dipulangin, Mi. Udah, saya cabut dulu. Itu bukan ngumar napas orang. Kalau memang ibu merasa kesulitan terus untuk menagih utang, lepas aja dia. Sebenarnya saya berat, Meng. Semenjak dia kerja di sini, warga gosipnya macam-macam. Saya dibilang katanya beternak tuyul lah, apalah, saya capek bener-bener. Kesel saya. Warga! Tapi kayaknya nggak bisa dipungkiri, emang Komeng chemistry-nya kayak jodoh nih masih bohong. Ya gimana nggak seneng, Bu? Yang namanya kita ketemu vokalis ini Bu Rolling Stone ya. Kita kan... Masa lu dibegituin, Bu? Itu. Woi, Pak, tolongin Pak RT. Kenapa? Pak RT kejebur. Waduh. Jatuh. Pak RT lewat laut. Pak RT dari mana? Bajunya basah tuh. Bu Melani gitu. Pak RT wibawa dikit dong. Masuknya tuh kalau RT masa dari situ diobok-obok lagi lagunya Tuh. Gimana Bapak? Bukan begitu. RT tuh lagunya lihat. yang mantap dong, yang Bu, wibawa lihat RT. tuh Bu, basah nih. Ini dari bawah. Basah. Ini. Basah di mana? Enggak, basah di mana? Iya, enggak basah. Gantungin aja dulu, Pak. Begantungin di mana? Iya, biar kering kan. Lagi RT masa masuk lagunya diobok-obok. Seharusnya lagu apa? Ya lagunya warga bener gak? Namanya RT kan lagunya yang bonafit dikit dong. Cici cuit ke, ya kan? Biar sesuatu yang Sama RT aja, Cici. dong. Kita mah diobok-obok. Bapak RT udah kenapa dari belakang masuknya? Tadinya mau masuk dari depan. Tapi kenapa? Udah biasa dari depan, maunya dari belakang. Mau ngasih... Belum pernah dirawat, Bu. Iya. Ya udah. Biarin aja. Aduh, Pak RT. Mau dari belakang. Bu, ngelewain saya, Bu. Ngelewain saya. Kamu kenapa sih? Orang dia baik-baik kamu lewain kenapa sih? Kalau dibilangin ibu, bibirnya melotot. Kesel. Warga gimana nggak kesel? Gimana nggak kesel saya? Dia ajak ngomong baik-baik, bibirnya melotot. Kesel banget saya. Bukan melotot. Coba dong, kalau punya bibir tuh jangan cemberut. Baru kali ini saya lihat bibir agak meriang. Terus saya mau ngubungin anak buah saya. Bajunya itu ada di belakang. Iya, makanya taruh di belakang. Oh, sengaja. Ini mau ngubungin anak buah di rumah. Oh, iya. Biar bisa ngambilin baju di rumah. Oh iya. Coba. Wih. Halo. Oh. Ada siapa di rumah? Tolong ngambilin Bapak baju ya, batik yang di halaman 12 ya. Oke. Okay. Bapak kan sendirian di rumah, nggak ada orang. Pak, itu rumah apa buku Pak? Halaman 12. Ya. Waalaikumsalam. Aduh. Pak RT semua kebiasaan. Kenapa? Semua barang ketinggalan, kemarin otaknya ketinggalan. Lain Pak kali RT. jangan ketinggalan, Pak. Luar biasa orang kaya. Alhamdulillah. Pasti. Emang kalau anak baik nanti bajunya dibalikin lagi. Basah. Tuh. Pak RT suka kebiasaan. Iya. Baju ketinggalan, saya udah kasih tahu. Ini gua yang pakai. Kenapa lu yang pakai? Ini. Alah, ini batik mahal nih. Pak RT. Warga. Baru ini kita lihat ayam miara ayam. Ibu. Jangan. Ibu bohongin saya. Emang kenapa? Katanya perawan tuh udah punya anak. Ayam kemarin hampir mau, lu jangan pegang-pegang ayam gue deh. Ntar kena ludah lu buta nih ayam. Ada gunting nggak? Ada gunting nggak? Buat apaan, Pak? Bapak biasa begini Pak RT. Gunting. Kalau baru. Udah nggak usah nyari gunting, gigit aja langsung gigit. Jangan, sobek. Jangan. Nah, Sobek. Sobek. Pak RT, baru cuma harga doang begituan. Kemarin tali pusar anak bayi dia yang gunting juga bibirnya. Dikasih aja. Enggak, mas, maklum. Bapak beli, baru beli biasa di titik 3 batik. Iya, biasa. Promosi dulu. Promosi dia. Aduh. Ini pejabat lagi pada ngobrol. Oh iya. Ayo sana. Terus apa? Balik lagi ke Ponasem. Begini. Bang Komeng tahu aja kalau saya pejabat. Pejabat, perawan zaman batu. Oh pejabat itu. Vincent. Lihat Vincent nggak ya Mas? Wah. Aduh. Saya nggak lihat. Nih, Vincent. pulang siapa yang nganterin saya? Sorry. Mohon maaf, nyari siapa tadi? Vincent. Kalau Vincent nggak ada, Vincent ada nih. Mumu, nggak tunggu. Ibu Asal lu dibilang pingset, lu ngomong dong, dibilang pingset lu. Harusnya... Kan lu cantik, kecantikan lu paripurna, lu Miss Indonesia. Lu digituin. Paripurna emangnya sidang. Nih maaf nih Bu nih, saya mengganggu Ibu. Kenapa? Bulunya jatuh. Warga! Saya jadi malu lu Pak Cukur. Enggak, maksud datang kemari ada apa? Aku dengar Vincent tuh sering kesini gitu. Ini jadi aku mau cari Vincent. Dari sana nyari Vincent, cari Vincent. Pacarnya atau apa? Pacarnya atau siapa? Bukan, Maaf, tadi lewat ada mana ya? keperluan langsung. Hah? Kok bajunya banyak batu kerikil? Belakang. Nyari Vincent buat apa? Iya, aku ada perlu sama dia. Kok kamu deket-deket sih? Lu mau kemana? Lu mau nyebrang pegangan? Mau kemana? Lagi lucu berdua ya, gandeng-gandengan kayak mau nyebrangin nenek-nenek tau gak lu? Udah. Jangan terlalu banyak bercanda. Kenapa? Saatnya sekarang. Nah! Kampung Sahur Bejo. Ini Pak kuisnya Pak. Kampung Sahur. Itu harga. Jangan sembarangan tuh bajunya dari titik 3 batik tuh. Tahu di mana? Dia promo bisa sendirian aduh. Perusahaan dia sendiri. Perusahaan dia sendiri. Dari mana? Dari mana? Kampung titik 3 batik. Nyebutin lagi dapat kagak gua. Kampung Sahur Bejo. Ya. Halo. Oke. Ya. Bapak. Ya. Dengan siapa Ibu? Dengan siapa Ibu? Dari siapa? Siapa? Loh, ini TV gelap semua kelihatannya. Oh, kalingan. Yang bego si Mumu, kayak ijak kayak dalam bus lo. Lu jauhan sono jauhan. Sono. Udah tahu orang pada ngumpul lu ada di sini. Maaf. Ayo masuk lagi. Udah. Ya situ tidur. Udah. Udah. Enggak apa-apa. Ayo. Udah. Siapa bilang Regina? Siapa? Pak RT. Ya. Kok TV biru semua? Badan saya. Komeng mah demen banget. Siapa di mana, Bu? Loh, TV kok bibir semua? Siapa di mana? Siapa di mana? Dari Yunita. Yunita? Jarang-jarang. Oh, di Jember. Yunita. Ya, Yunita. Yunita di Jember. Halo Jember, apa kabar? Iya. Yunita. Iya, kabarnya Bu? Baik, alhamdulillah. Sampun sahur, Bu. Sampun sahur, Bu. Sudah. Oh, oke, matur suwun sangat. Terima kasih. Yo, Pak. Udah. Lu apaan? Udah sahur Ibu cakep. Udah tadi bahasa itu. Kalau belum jadi semur jengkol nih, Bu. Nih. Kasih pertanyaannya. Ngomong dong. Iya. Ngomong udah pakai baju. Beneran lu. Bu. Ini mana sih orang properti ditaruh aja ginian mulu sih. Bu, saya mending kerja di Arab jadi TKW, Bu. Ya, siapa, Pak? Warga. Dia kan kerja di Arab. Orang Arab juga nggak mau. Semangat, Bu, ya. semangat. Sekarang pertanyaan, Bu, ya. Ya. Melani dan Mumu sedang ngobrol saat terdengar bunyi nyung-nyung nyamuk. Nyamuknya hinggap di Mumu. Ya. Melani bersiap menepuk nyamuk tersebut. Pertanyaan. Satu. Lu pakai nggak taruh sini. Akan terjadi apakah gerangan? Ya. A. Melani menepuk nyamuk di bibir Mumu. Ya. B. Melani menepuk nyamuk di jidat Mumu. Ya. Ayo, Bu. Mana, Bu? Melani menepuk nyamuk di jidat Mumu. Ya. 2.500.000 rupiah. Untuk Ibu yang ada di Jember, pajak ditanggung Ibu. Selamat, jangan yang disebabkan oleh RCTI. Jangan kemana-mana, tetap di Kampung Sahur Bejo.